Bisi kedegmani yagulo Raishobari hamya shalrok tabo kaham angnani thangui tongo. Gondasara Raishobari lama zora kedegma romoino hamya angui tongmani. Ashik shal jora kologma romoi hamya lama tuino himui ma tongbai tong kosong lukurok naima thang bodol rok rungnogo serengnai cherai rokbo a lama tuino himui ma tongbai tabo abo kaham angnani thangui tongka. Watui jora wo hinke aro ni lama teibu hamya angui thango wairo waino lama shnamna bagui shanka amsani lukurok yakshi bodol ni jora wo hamya lama rokno swnamna bagui yapri na harjak phano jora kisani yagulo no mathakjagui thango abo 28 km lama swnamna bagui 20 crore rangni goshmung rijaka tabuk lama swnamna bagui baithangni jora wo barjan na harjak Sanjit Kumar Prasad Raishobari lukuroni bezwano wansugui dakti lama swnamui samang pairona bagui saitugui tongo bo tabuk suk jora tui Gondasara ni simi Baukhali jora 28 km ni lama swnamjaka hwnui koktoma o sawi mankha lama kwtal manui tongkosong lukurokbo belai ni khatung khaja wnglaijak Gondasara Rochebari রাস্তা এখন বিজেপি সরকার ইয়ে খুব সুন্দর হয়েছে এখন হাতেও একটু ছবি দিয়ে ওই নারায়ণপুর থেকে আমার গ্রামের মাস্টার আইতেও যাইতে পারে এটা আর কি Bureau Report Kokhara